amri chirok tok ara datum pendoloi arong community hall along pining ningkan suri ni reng korek thom aningkan HSLC lapen HS asat langki untula tuma phan kar cho mai kabaman pon pinile thot stame solar project akam ki karbi anglong ki nang ni pu ki kham khe chupak lang dun Pinpur main non akai hotok langjong si thek dun de pulotang te thangnat stami choklem dun chia phan awar sai abitet binong son si pini lawar amri cherok tok ara datum pen pini ni kan suri ni rakithom aninkan HS lapen HSL se asat lang ki undun pen lawar amri ara da phan nong me ki wan pi thek apot alang ituma phan kar cho mai ki den pon labang so mai along dilip singh rong pi pen mai chari pon si mai along koson si ka charli anak thu ke baprang pon thek jima lapen non obiki mi atuma phan koson si ka charli anak thu kapachi hung dun jima hai alam se tami chathan chimum pon labang so mai along kadu kawe bang ko da chok a candidate atwa phan ar chopon lapen ke bang jilang akang toy ang deng se tami ka chawli dun pami chia phan se tami anang hituma phan pare dun labang so mai along alu himan peng pen ka chitong dun mondal secretary lapen lawar amri PS sakti kendra hemari tiso lapen penang an lawar amri along thek reset atum chitong dun si mei mesen pen pachun pon Amri penang kilo berta Hemari Bongrum News Tech Report Pay News Kideng nang kok lapen kideng walam the bang ke lalu mane kedam tang an pusitame dak luaram ri along bang ke lasona program di bela lapen nili pining bang ke doolo busi nili jimathalo tumdak ya frang mele langdam kolon Islam langdam na non herlang nika ajir gede gali halasu nili ke pas hut ke nili jirpi nili ko nili nuga cepaleng abang abi lama ke nona bang ke langdam lu bulote inu tek mate inu chini ni inu kontak chali thai du nona bang nili mi piglu busi mathalu keneng pena bang ke tatela nona ubi ki mi tum phan ke kopisi matha pon to ubi ki mi tum hana bang ke lalo ubi ki mi tum non langdam lu pulote non ge digital la kai pena la si non langdam lu te api pu tum bang ke thanun dia phan dak thang ta thek pin busi matha lang ne ke dak luar lo bang ke stame o sumar ka chibor I ajoy ni silam ta ki unlo laben churu ulo ni sumar phanta aroi prang ta an so se ki unji nangji phansi ni sumar phanta ning chi thelo laben unji Kibang jilangan kan pustane la pustana pa Loram refresh la so program ke deng cheng lo lapen kibang jilang seta ni tum deng bom gi ela sabsu thek mujot lage partia program takali mothe lage nitum rongkep la thek mujot sap mujot tumsi chingrum si la song klem te miji pusi nitum la leader atum mate thek mujot tum chingwai si nitum la hirilo parpini ala bangso a program apa thak etitini kan tani Pini bangso a program lake neng karong a program lo lasi pini facilitation program kideng pon a committee diman ke churupik nengi lapen pini dak rong kep arat au sumar mitrik lapen higher secondary ke pas atum han stame neng arong pik lo lason rong group phan ba area phan nong me ke van lason thak se noni prang setame kacarli na thu bangke cihung unang ila tang den nang le tum pini la HLC la pen HS ke pas bang ko na bang pu bang phian sikar chu bon la pini higher secondary la pen metric ke pas kadu be 33 an undun thek pon long la se alang litum han setame ne di kadu be pan setame kardom ki ong pajir pada pini la son amai son along kaprek ta pini dak ke 4 time lo litum sono program long kidun san la sono program ki bi pon angkok la bang ke ki mesen lo la son ilitum facilitation program bi pon ver karcho program bi pon ver putang ke ilitum sumar an suse kapurhin na thuchi hungji pusini li jungjung ni di mathadam Ube nang alada kamu kan karcho pona student dan man nangin pen kopisi awareness nate message pu kalang lo upen ilitum phan ekipas pi atum phan setame alang tum non
kapur hidam hut sitame mesen pen purhi dunang po dak ben kapurhi kidam men pen hadak klem dun tap no ajar pu tum kapin khat aling le klem dun tap verat nangi kadi ami thang phan chuma tha se ahomoy chipi se kapurhi na thu bang se ahomoy chipi nei lalo CCPA pen non labang subject group clay 3 share ni nilitum CM pan memorandum pakti ala 1000 megawatt la solar project plan na tha nilitum lam alam ke chepekla so memorandum pakti la so pen api army CFP ladakh nilitum ya CCPA pen press meet dolo memorandum tu tha si thanglo la pen so solar project lo bangke nona tengke ni tu ke teknologi teknik walang di plan lo la bang so phi social media lo neli ke theklong neli phanna apa chini bangke BJP IT cell atum kusimpu la pen la so pang ka share ke kopinama tribal confederation la share group do la so group council share la pen khala da ki puke filma lake solar project mu tak lam ti ka ti pekla na join ni la hai ka do ve lam kan ye ku ti tu la si la bangke ti IT cell kali ni ka la ne hala bang ni wan kuam de lo ta ek ti ni la ma bangke ni karbiang lo ana panja semet ke tang ka pekla da ke nan so si man ka do la so teng ti pini la kam so press bangke ni siang lo la pen ke jakas a chairman a capacity and si ang lo halada bange thomamen ki sungdo nutke jai da tharlo nutke holiram te ramlo ke hailo la penke nutke ni li nel tum bange thom khansila thomamen ki sungdo alam sela sogetto ida jai da thara ke hailo penke holiram te ranga ke hai tum bang kopi goson ma thane hala ke bangalam no si neli bangke neli kamatha teng neli ethethenia lam dak te thanan ko do la si la so lam bange neli te thanan la se hala so WhatsApp post along nelifan pulo intellectual section pusi kacekrong la sila dakte nili ke thani bangke lain lo piniar nian sitame nili komantu ne sitame nili methang apan intellectual pute chipu pepin lang la pen kacekrong ke nili intellectual pu kacip puji apan sitala bangso kopilama apuna chang turunde ako alang litum lapan si analysis ke check lo bulong te ko filma alang litum si da same practice intellectual mute inding hidup me mia bangke ko filma alang litum ke te alang litum kiri alang litum kacini hala bang so aja kong bang latum bondok jubida lapen hala pen si alang litum apop chibi don de non kacong dab do hala da bang hello ining ke oi do da sinili intellectual ta kali intellectual ta buda pinianian ke tipupe katipu nang ya kamalam matawe katipu unji aja kong sita nili abe lalu udhodang dengan bangke lalu India panke world largest democracy pusi largest democracy puke Turkiya dangke democracy ke tenai ke India hai to pusi lasi democratic country arlo ke democratic ade arlo ke bangkutin mekara bangkutin sitame democratic right India constitution article 19 laso clause 1 sub clause a long sitame mekara bangkutin apang sitame la freedom of speech and expression laso ja kong kido lasi hala dakte nili sitame nili ningkama nili budak kali bangkutin sitame dak citizen doana bangke ko biluma amethang aning alu kopi alam sigitu mahala kacepek lang unaja kongdo lapen ke lam kaningje unaja kongdo la apan tangton kali kang ki kali pulo tangte ko bilang ala bangke kaningje unaja kongdo lapen ke demokrasi jong si intang kring nang pulo tangte mesen nang pulong te voice of dissent ke kenangso voice of dissent along tin mat ke la ruling elite atumlong ruling class atumlong e chedon dun ki ke abilu lake demokrasi gani la sila demokrasi democratic country ke abang putin setame metang amingar lo alam kajet tamlong na soja kong ke dom pen hala soja kong abang jong si long le abi pulong te lake ke chok chilu
lasi Nelly pula soben angkang pe fetu mojoti pulong te Abraham Lincoln upilo ku democracy is the government of the people, by the people and for the people. Democracy ke rat a government, rat pen keseng a government la pen rat apan a government. Lasidap ke rat alam ke arju weg nahi, arju nahi. Lasi rat atum yang se ame thang alam ke je pe klangone pulo te lake so democracy kan. Lasi non BJP atum alang litum la non ruling elite atum alang litum do troll army do halaso troll army apanon lopung labang so solar project aputat lam kaning dia tu mapan angho ki dip dia pan trolling dia pan siala so troll army bang lang tu lopung lasi labang ke neli pan le nang kai tek kali laso nang kai tek bang le democracy pan si kai tek lasi democracy is in danger, democracy is under attack la labang so phi neliphan putulo HTL long tado jakas long tado JCCPL long tado sita piniarnian sita me thangat kicun kepleng lason avelang no lason ave aku piniarnian sita neli ahola neli HTL long de JCCPL long de jakas long de la penke kopiloma Karbila me long tado kaskom da hanang ke sengar ipen 2013 ke neli jaka kaskom long sido lampar sita me so prana neli karbili so dorbar long cerap dun lapuan ke klaim cerap dun ho alam pini neli chun lo pleng lo pun ho ta chepindak de la pen ka chepindak i los me la son ki chun thedunga ki chun ke avela bang ke ahok la bang lang litum nang puteng ai nang ne neli meta ala chichini sita the alama bangke neli ke lahu ye long ka cerap dun lahu ya song long ka cerap dun bangke nepok ka chiwi pan kan cerap dun sita me ek an la pen un an ke neli ninga klong ben si cerap dun neli ning ki pen si cerap la sida ke neli me thang jongjum an le apan le ka cerap dun ka kali la si kaskoma longe la pulo hake cheng men ni lido la pen 2013 an la son si karbila medam mai long sita me ni liapram 2006 to 2008 la son ingkaning nya dapta ni president la bangso pige 2010 pen 2016 an la ki khia se form ta pardundun neli fan lamet amme suar kunang pe chala bangso ar sita me ni deng pe me la pen claim la si Allah so pen aphi bang nona lamge thil mo bangke la hello 2013 halada ke thelam ki pudo la samne 2013 lo kacharli bom la pen ke owi kimia tum thurpak si telangana pan state tipia bu thurpak si dipurong se halabang so kache songa ahut si tame jakas ke sensi thak dun dak japong thak dak kusikip alang le dum dak la pen ke chisong dun de pina tumsi ko kiloma so jakas seng na seta government pen jin kilo pijut ko lada ka bangke nei karbiang lo mara da kana pachini akenang sor bangke lain lo neli 2013 31st japong ko la sor ni ke chisong ga ho nei da ke chisong la penke jakas ke senga nili pengde jakas ke senga August 3 2013 sita nili bang ave nili ke tipuna na chepisi August 5 jakas alongke chief minister to pen kaching kia ho August 3 siar ni nang cerap dunang itu nang hang pondet si halabang so lo nili itu ceng la penke halabang so bi cerap duno labang so bi September chiklo tarikh ini first round talk sauta nang cerap dunai kusila ke jai ka third dulo nili tung ke jakas a member ka leader aposi nili tung man ke advisor si ko pilmana konsia da cerap dun ke chok ti ke playing un elale ka peglang lale ka pega chetar ala ta chetar nang indo api nili phanabang ke ko pilma chairman nang pege na pen halabang so sita me nili karbila medam me president do bom na hala so ti bom na la si chairman nang peglo
nang peksi nelila ahopon kacesong binong mon kusiala bang sohut denglo nili metang asong dukok apisita me nili denglo lo lapen nili hala bang sohut matate nili pan chairman nang pek det penke kopiloma la so jakas ke seng abang kuadum alidar atum kat rudi ku bang nili matate tanon ke opprove apisita nili la bang sor punon kuda warvelang nili tumba atompiwa si tamela bangke drupong la penke punan ke la bangso ang deng bangke putat kang kur tuye bang mansini litum mata bong nongel ana dak komalo jakong etha neli kachini dun lo hat penke kumila jakas ke seng ahut ke song sir ke abdu jakas ke seng ve ahut ke song sir ke abdu ala song sir ke pino ke se bida non inglong pok कैसे विदा लो लगे इंग्लैंड फॉल लसोपेन अभी दो लो KSYC कार्बी रिसोर्ट और बा इंडियन यूथ कांग्रेस नेशनल स्टूडेंट यूनियन ऑफ इंडिया लतुंगे कांग्रेस में नांसे लो लसोपेन ऑल इंडिया कार्बी नेशनल असेंबली हर बंसो तो नॉट ना बंसो स्ट्रांग है ऑलमोस्ट डिफांग लो अभी लो लंगली चिनी लो लसोपेन अभी कार्बी अनएम्प्लॉयड यूथ एसोसिएशन दानियल लग्रो बतुंगा la bangso pen ke Karbi Anglong Indigenous Youth Association kaya lo la steli na tundo la si Karbi Farmers Association ala bangso ke something na se la song si cap si kopiloma la dase la song ke se la pen ke se ho ke nili la ke konde la pen nili ke la me da mai long si